Shalom, kene dengan sisada ulaan, dengan nami pengendeng kuria si lako menjamitaken kata Debata. Mbengket mo kita ibas persermonenta, imo jamita Minggu tanggal 24 Januari tahun 2020. Mersodip mo kita. Tong kami mengido urup maseh ni atemu ale Tuhan, asa mergegoh kami lako mengarusi katamu, janah memeritakensa. Terpuji mo kono Tuhan, ibagasen Yesus Kristus dekket Tendi Perbadia. Amen. Njuah-njuah mo banta karina, kene dengan nami perjamita, pengendeng kuria si lako menjamitaken kata ni Debata. Jamitanta i ari Minggu tanggal 24 Januari tahun 2021, imo si tersurat i Jona, marang pe Junus pasal 3 memungkah ayat 1 nai soh mi ayat 10. Bagen mo nina isi. Iuei si Junus Jahoba. Pedua kaliken mengerana nola mo Jahoba taba si Junus. Nina mo, "Berkat mo ko mi Niniwe, kuta si mbelen i. Janah dokken mo taba sinigemgemna, tennah si kupesakat bamu." Nai iuei si Junus mo Jahoba, janah berkat mi Niniwe, sada kuta si mbelgah kalohon. Sanga ngo 3 ari iperluken lako mendalani kuta i. Ibengketi si Junus mo kuta i, janah ngo kessa merdalan 3 ari terus ari, ipungkah mo merjamita. Nina mo, "40 ari nai mago mo kuta Niniwe." Tok ngo ukur pengisi kuta Niniwe taba tennah Debata idi. Karina mo jelma nterrem mersada taki lako merpuasa. Janah karina kalak, agia si mbelgah, barang pe anak kedek, menelluk abit goni lako pataridahken, iselseli kalak i ngo karina dosa kalak i. Tikan idengkoh raja Niniwe berita idi, menter mo ia susur ibas kundulen kerajaenna nai. Italkasi ia mo jubah kerajaenna, janah iselluk mo kaen karung, nai dogok mo ia i babo cirabun. Ikaluarken mo boa-boa enda. Ibaingken ngo perentah enda i Niniwe merkiteken keputusen raja, dekket karina menteri, karina jelma, lembu, biri-biri, bak pinakan sidebanna, irarang mangan dekket menum. Kennah mo de jelma dekket binatang menelluk kaen karung, sikira tanda peselsel karina kalak kennah mersodip mertuhu-tuhu taba Debata. Kennah mo kalak i kipemende pengkilakona si njahat i dekket pemahanna si dom dosa i. Tah bakune ue Debata lako menondati niatna, janah oda ne melaga gabe oda ma saut kita mago. Iidah Debata mo pemaing kalak i, idah mo enggo itadingken kalak i pengkilako kalak i si njahat i, nai isondati nola mo keputusenna, janah oda saut menghukum kalak i. Idi mo sakatna. Kene dengan perjamita, dengan nami pengendeng kuria si lako menjamitaken kata ni Debata, tema marang pe rempun ni jamitanta, imo maseh ate ni Jahoba ngo paluahken kita. Maseh ate ni Jahoba ngo paluahken kita. Kene dengan, ibagasen jamita en, ipacidah ngo bakune cara Jahoba lako paluahken bangsa Niniwe. Janah ipacidah ngo bakune ia menenggoi sada kalak perjamita mergerar si Junus, marang pe si Jona, lako memeritaken berita tersenget pertobaten mi Niniwe. Tapi sinderrang madeng soh mi si, naing kubagahken kami piga-piga hal mendahiken kita sebagai pengantar. Perjolo, Niniwe imo ibu kota Asyur. Janah bage sinibettohta, Asyur imo rival terus-menerus boi dokonen musuh terus-menerus bangsa Israel. Janah sengget ngo i puncana kerajaan Israel Utara ndabuh ngo mi Asyur, ijajah Asyur, ihancurken Asyur tahun 722 sinderrang madeng tubuh Kristus. Termurmur mo kalak Asyur marang pe kalak Niniwe kejam dalam peperangan. Oda pernah menadingken sisa i bagasen peperangen, membunuh secara keji. Kemulihken i ngo asa termurmur ngo kalak soh mbiarna mendahi kalak Asyur. Imo perjolo. Tentu i ma ngo memainken sada latar belakang perasaan sada kalak mergerar Yunus oda merlemo ate taba kalak Niniwe, musuh Israel. Tentu kalak sibettoh ngo, Yunus imo kalak Ibrani, kalak Heber, kalak Israel. Menginginkan situhunna asa hancur kalak Niniwe. Menginginkan situhunna asa hancur Asyur. Kebetulan bage sinibettohna enggo soh belgah ni dosa kalak Niniwe. Yunus berpendapat lutin mo mate karina kalak Niniwe, asa gabe maluah kalak Israel, asa gabe dapeten keselamaten kalak i, ulang lot menggontari kalak i, ulang lot mengguturi kalak i. Imo siidah memaingken asa tikan ipido Jahowa si Yunus berkat mi Niniwe, i Yunus pasal 1, Yunus malah berangkat mi tempat sideban. Ia memuat tiket, janah lako berkat nola mi kuta sideban, janah tikan lot kapal mbelgah lako mi Spanyol, menter itompangi mo i bage sinidahta isen. Janah terjadi mo peristiwa na dramatisir, mengamuk mo topan, angin kalisungsung, sanga naing karam kapal idi, janah siidahta isen sangat luar biasa. Kemudian ibuang mo undi, marang pe itendung mo merkite undi. Ternyata Yunus terbettoh mersala, janah iambongken mo ia mi laut i. Lot isen catatan penting. Ninganna i, ipasulak Jahowa mo sada ikan mbellen memendut si Yunus. Nai merian i bagasen beltek ikan i mo si Yunus 3 ari 3 berngin dekkahna. Kene dengan, imo menjawab sada soal penting, kuso-kuso ni deba tersenget. Ikan kade ngo si memendut Yunus? Kasa si Yunus tahan i bas beltek ikan? Deba mendokken kerna si Yunus sehat, imunnya kuat. Deba mendokken kerna ikan si memendut i spesial, toko belgahna. Tapi bakune pe i, sibayangken, mula i beltek ikan 3 ari 3 berngin pasti mate. Tapi si perlu bettohenta isen imo pasal 1 ayat 15. Jahowa ngo pasulakken ikan i. Jadi ini perkara ilahi, jangan dipaksakan secara duniawi. Mula Debata ngo pasulakken ikan i, tentu Debata sendiri punya rencana taba si Yunus. Janah imo inti jamitanta en. Ipasulak pe si Yunus, kumerna naing ipaluah ngo bangsa Niniwe. Bangsa Asyur. Kene dengan sisada ulan, i bagasen jamitanta en imo penenggoin ni Jahowa peduakaliken taba si Yunus. Ayat 1 ndai isen idokken. Peduakaliken mengerana nola mo Jahowa taba Yunus. Berkat mo kono mi Niniwe, kuta si mbelgah kalohon i. Nai iuei si Yunus mo Jahowa, janah berkat mo ia mi Niniwe, sada kuta si mbelgah kalohon i. Merjamita mo ia isi. Mula jamitana irekam, oda pella sibettoh kade, tapi intina imo i ayat 4, mendokken bagen, 40 ari nai mago mo kuta Niniwe. Yunus memberitakan ancaman bahaya kumerna perdosaan ni kalak Asyur, barang pe kalak Niniwe. Nah, luar biasa adalah kalak i gabe bertobat, mertuhu-tuhu. Janah kalak i kemudian menandai kesalahenna. Karina kalak i kemudian memaingken puasa, kaen kabung, bagi ninola mengido maseh ate ni Jahowa. Imo siidah pucuk jambu barang pe benang merah ketan jamitanta isen. Kade dengan, masuk mo kita mi kade ngo pesan-pesan si naing pesakaten jamitanta ibagasen katika en. Kumerna tersenget Junus enggo mo nggati sidengkoh janah sihapal tersenget bakune perdalanen perjamitan si Junus. Perjolo na gabe renungen mendahiken kita imo utamaken menguei Debata. Jolon mo uei Debata. Ulang tonja pendilon ni Debata. Kene dengan, Junus ibagasen panggilan perjolo menolak. Kasa ia menolak? Kumerna oda bage siniukurna pengidon ni Debata Jahowa. Nggati ngo kita menolak gabe pengendeng. Nggati ngo kita menolak gabe perjamita. Nggati ngo kita menolak gabe pandita. Nggati ngo kita menolak gabe persukuten si merandal. Kerna kade? Mbue ibagasen dunia en oda bage siniukurta. Mbue cego atenta. Tapi ipesan ibagasen katika en, uei mo penenggon ni Jahowa. Lotin mo kita mengueisa daripada menonjasa. Kene dengan, imo bagian perjolo. Peduaken, maseh ate ni Jahowa ngo paluahken kita. Maseh ate ni Debata ngo paluahken umat manusia. Basa-basana ngo memaingken keluahen mendahiken kita. Irekam ngo ibagasen Epesus pasal 2 ayat 8 soh 9. Kerna maseh ate ni Debata ngo asa maluah kene. Dalanna imo kumerna percaya. Oda kerna kegegohen kemulihken i. Oda lot ise ndorok nggegah tersenget i. Maseh ate Debata, kelleng ate Debata, basa-basa ni Debata, i ngo memaingken keluahen. Oda lot inisiatif Niniwe lako menjalo keluahen. Kuulangi kami, oda lot inisiatif kalak Niniwe lako menulusi keluahen. Oda lot inisiatif kalak i lako menulusi bakune dalan ketegeren. Tetapi keluahen kalak Niniwe imo merkite inisiatif ni Debata lako paluahken kalak i. Inisiatif idi, maseh ate idi, lot iukur Debata tupung merdosa deng kalak i. Kerna en topik teologia kuulangi kami. Maseh ate i, keluahen i, kelleng ate idi, roh ketan ukur Debata tupung kalak Niniwe ibagasen dosa. Jadi ulang sietong nola kumerna kesucianta asa mermaseh ate Debata. Kumerna kebujurenta asa mermaseh ate Debata. Lapihen si madia mendokken bahwa Kristus telah mati untuk dosa-dosa kita, Kristus telah menderita untuk menyelamatkan kita saat kita sedang dan masih berdosa. I ngo asa keluahen idi, ketan maseh ate Debata, ketan basa-basa ni Debata. Peduakensa, maaf, petellukensa, kene dengan sisada ulan, jalo mo tawaren ketan Debata. Mertobat mo mula ipido Debata kennah mertobat. Tandai mo dosamu mula enggo ibagahken Debata karina kekurangenmu. Siahi ukur ndene, kusiahi ukurku ibagasen karina kedosanku. Tupung idokken Tuhan bagi, isi mo ipacidah maseh ate. Ibagasen jamita en, kalak Niniwe langsung menghalopken jamita si Yunus asa mertobat kalak idi. Langsung menghalopken pemberitaan si Yunus asa itadingken kalak i dosa-dosana. Lot cerrep ni penarihen, kerendahan hati, pellin cerrep ni penarihen, janah menandai dosa, janah peselsel ibagasen karina dosa-dosanta. Kalak si bagidi ngo dapeten keluahen. Karina ngo dapeten maseh ni ate, tapi oda karina dapet keluahen. Kuulaki kami. Karina ngo dapeten maseh ni ate, tapi oda karina dapeten keluahen. Maseh ate imo anugerah ni Debata lako paluahken kita. Tapi keluahen i masa mula sijalo janah sisambut ibagasen kepercayaan. Jadi lebben ngo anugerah, baru iman, baru pertobatan. Kene dengan sisada kepercayaan, imo ndai bagian petelluken. Bagian peempatken imo pengulu, pemimpin si bertobat, si menghalopken keluahen i, gabe memengken keluahen mi karina ginemgemna. Raja Niniwe turun i tahtana nai peteruhken dirina, janah memereken hatoren mendahi umatna, asa karina berkabung, oda pellin jelma, tapi soh mi pakan-pakanen, pacidahken peselsel dosa kalak i. Pemimpin yang mau bertobat akan membuat umatnya di dalam kesejahteraan dan di dalam anugerah keselamatan. Mula ceda raja, ceda mo ginemgemna. Ceda ngo Misir katika i kumerna Firaun pepihirken ukurna mendahi Jahowa. Mbue ngo kita en gabe pemimpin. Pemimpin i gareja, pemimpin i kuria, pemimpin i desa, i RT, i RW. Deba kita gabe pemerintah pada piga-piga level. Mula bertobat kita sebagai pemimpin, makin mi seppena mo soh mi karina siniuluken. Pelimaken. Siidah mo kelemahan-kelemahan Junus. Tapi basa-basa ni Debata oda pernah irakut kelemahen si memeritaken katana. Junus tetap pada egosentrisnya. Junus tetap pada Israel sentrisnya. Dia tetap membenci bangsa lain, apalagi musuhnya. Ijuljulken ngo dirina menadingken tennah dah Jahowa, kumerna emosi dirina. Apakah maseh ate Jahowa mendahi umat i tergantung mi karakter ni si menjamitaken i? Idahenta isen. Ipake Jahowa ngo Yunus, kune pe ibagasen kekurangenna. Karina kita si menjamitaken kata Debata, mbue ngo kekurangenta. Tapi pake ngo kita. Asal mo kita ue mobah. Oda ne menonjak. Janah belajar mengidah kehendak ni Debata. Siue mo kehendak ni Debata. Tentu oda ma boi kita terus-menerus pepihirken ukurta. Tapi kennah ue mo kita mengobahi ukurta, nai genep-genep ari makin selloh, makin merandal mo kesaksienta, tupung kita menjamitaken kata ni Debata. Nai makin mbue mo jelma mertobat, janah makin mbue mo kalak menjalo kelluahen ibagasen Yesus Kristus. Anggiat mo kita ipergegohi Tendi Perbadia lako mengarusi kata ni Tuhanta, terlebih lako menjamitakensa. Tuhan mo memake persermonenta en gabe tambahan referensi banta lako permudu-muduken pernggelluh pertendi ni umat ni Tuhan. Amen. Mersodip mo kita. Tuhan permaseh ate, tumpaki urupi mo katamu asa kupengelluhken kami. Janah boi terjamitaken kami taba karina umat. Ibagasen Yesus Kristus Tuhan. Amen.